Tingin dito, Tubi. Sarah, sponsor ako. Igaman pa lang, be. Mag-sponsor na kami. Sarah. Hindi namang rugi? Saglit. Ron. Iayos mo na yun. Iayos mo na yun. Right, so na, left. Okay. Iayos na, okay na. Okay. Sige ni Mac. Didikit pa yun. Urayan naksis. Oh, shit. Talaga. Pasubo? Jill. Inutin ko na yung ikabsat na umrong na amin ito. Iti matang iti Diyos, kinitisang walang ganito na saksi. Tatlo pagsiguritin tayo ito'y alalaki, ani Danilo Jr., kini
na ito'y ababayi ani Rona. Itinasantuan na panaginasawa na ito'y naindayawan na kasasahan niyang suksong iti Diyos. Kaya iti kay papanan na daytoy, iso iti na espiritual na panagtipon ni Kristo kiniti iglesia na. Daytoy tinasantuan na kasasaan na pasudi iti matang ni Kristo iti kana sa di Galilea. Alang sa tati panaginasawa saan na bareng-bareng awat iti siya sinuman ngawan iti pananinding. No saan asiraraem ken si Anna tinagaan iti ayat iti Diyos. Sponsor ti Kendall. Itinagandiyama, tinagandiyanagan Espiritu Santo. At ako makadakay ti grasya niya putay ng Iso Kristo kanaya ti Diyos mama kayo, hindi pa nakilala ni Espiritu Santo. JR and Ronaldin, dumawat kayo iti pamakawanan iti naganda, iti sinong bangir kada kayo, apang kayo iti naistatduan at kasasahan. Dawatay karon iti panagdamit tayo, tapos dumawat tayo iti pamakawan ken tulong iti Apo, tapos may karita iti yung misteryo iti padaya iti Apo. Kasya na kami Apo ket pakamnata iti basbasan ni, ket itulong na kami iti biyag ang ganayon. Apo maasika, Apo maasika, Apo maasika, maasika, Kristo maasika. Kristo maasika, Kristo maasika, maasika, Apo maasika, Apo maasika, Apo maasika, maasika, when Apo maasika. Gloria ni Diyos at tagal na yun. Ayaw. Music. Necktie mo. Bangking. Ating Ibu dan datang, ikanong nakapagod babagdakan ay kayang wendakan. Agyaman pagkentan, kapuiti na indaklan alayaku. Gloria in Dios,
Kumararat tayo. O Diyos, pinagbalin mo ang sangtuwa ng misteryo. Iti singgalot, iti panaging nasawa. Kitiladawa natin ang panagayan ni Kristo, iti iglesia na. Timudim ka, ito'y panagidaw-dawan mo. Kadadangilo Junior, kini Ronaldin, gapo iti panagtalag-tagal ka. Kini iti paymet panagtalag-tagal ka. Itangan daw pasang kidandan iti panaginayan ta. Gapo ken Kristo nga apumi. Amen. Ang tugon. Ibasa kata kayo iti umuna ang nagbasa masaragat iti Genesis 1:26 to 28. Kaskastoy iti kinanana. Di Diyos sinarapin na ti tao lalaki ken babae. Kalpasan na kinuna ti Diyos, ita aramiden tayo iti tao. Umaspigdan to kada tayo, ket kalanglangan tayo ila. Ito rayang danto dagiti ikan, dagiti tumataya ken amin nga animal, na amo ken naata, dadakkel ken babasi. Iti kasta pinarswa ti Diyos, ti tao akalanglangan. Pinarswa na ida lalaki ken babae. Binindisyonan na ida ken kinanana. Aganak kayo iti ano, tapno agnaed, to dagiti kapututan nyo iti amin ang paset iti daga, ket iturayan danto ti daga. Iturayan danto dagiti ikan, dagiti tumatayan, ket dagiti
atap nga anuman. Kinita ti Diyos dagiti amin nga naramid na ket napalalo ti ragsak na. Daytoy isao iti ako. Iti salmo responsoryo tayo, isumbat tayo, nagasat ti tao nga agbuteng iti ako. Nagasat ti tao nga agbuteng iti ako. Maingil to dagiti anak na iti daga. Nagasat iti kapututan dagiti nasingpet. Sa likwa men kinabaglang ti adda iti balay na. Ket agnanayon to kinalinted na sumbat. Nagasat ti tao nga agbuteng iti ako. Nasayaan ti tao asaan anapaitam. Ang makilangin ken agpabulod ket iti aramid na saan nga agulbod. Tati nalinteg a tao tinto magalaw ket iti naglagip na ken kuana tinto mausaw sumbat. Nagasat ti tao nga agbuteng iti ako. Di na pagamukan dagiti dakes a banbanan. Talken na ti apo iti puso na adi maubla. Natalket iti puso na ket dito ang puti. Uray na si ulay na si ulime dagiti kapuso na amay palme. Sumbat. Nagasat. Nagiwaras sa sipuslon dagiti napanglaw, nagibulong. Ket iti kinalinteg na agpaot nga agnanayon. Ti dayaw na may tanu ang anlangon sumbat. Nagasat yung... May kadua may basa na daw iti libro iti Roma 12, 1-2 sa tayo tumampan 9-18 ket kastoy iti kinunana. Kakabsat ko dawati karon kada kayo. Aga po itinaindaklan na asin ti Diyos kada kayo. Ipayo kumay ti bagiyo akas dato na si Libya na santuan ken makayayo ken kuana. Daytoy iti pudno panagdaydayaw arumbeng nga ipayo. Sanyo at tultuladen dagiti ugali iti daytoy alubo. Ngem palubusan nyo ang mabaliwan kayo iti Diyos. Ket para pabaruin nyo iti nananay ang panunod nyo. Ket maangguan nyo to iti pagayatan iti Diyos. No at niya tinaibag. Makayayo ken kuana ken awan pagkurangan na. Agayat kayo asipupudno. Gurayan nyo ti dakes ket salimet-metan nyo itinaibag. Nabara iti panaginayan-ayan nyo akas akakabsat ken Kristo. Ket narigget kayo ang mangipakita iti panagraem nyo iti maysa ken maysa. Ipasnek nyo iti agtrabaho ket di kay agsasadot. Ipapuso yun agserbi iti Diyos. Agbiag kayo kan kanayon asiraraem ken kuana ket kanayon kararan kayo. Daytoy ti sao iti ako. Tumakdel tayo ket padayawan ket Ebanghelyo